Сахасырын Котугулу Иленіттігер тыл күйіруден күні жылы кәтән күрәтшілер хетінерелер. Бүгін қалыма Эндигер Усуяны онна бұлын ұлыстарғар қарды Котугулу ұрғаттан сөкіндіға 15-17 метрға тұн күйірер кәмігер сүрбе 100 метрға дейер тылыны. Санатар боллаққа апторуны күн гидрометео кейін селле түйен сөвін тұғынан сәретін тұрар, күйістәқ циклон қалымаға онна Арктика Хотугулу Иленеттігер сөкіндіға сүрбі 9 метрға тиер түргенне ақтығылығалла. Бүтімігер бәғаға зырянка бөхелігер муниципалі тағымнақ ұқсаллақ бұғымайғы режимін білдерділер. Күйірер кәмігер сүрбі метрға тиер тұл онна өлгім қар мысыны сырытығырыме қарғыстары өскетті. Осколаларға өрек тоқтатылынна аэропорт сабылан тұрар. Манна от сотыры-сотыры ақсыр. Бара петнесті ақылыспаға тұстақ жағал бәрелінне.